Kwrwi baino nogo phaiwi kubuk dabai tanjakha Kishore Debbarma, patikha Dakmanbari amchaio. Tangsal hor kuthugo nogo Lakshmi Pujani chuwak nungwi tonglaimani jorao achomsa nogo phaiwi Piyush Debbarma mungwi Kishore Debbarmano dabai tanphaikha. Yagulo patimani koktwma manwi patima thaio thangwi sogwikha police tei tannai Piyush Debbarmano romkha. Yagulo patimano twi kokthumnairokni bwskango srai srai khe sai khna rwkha tanjaknai Kishore Debbarma. Puila khai ang dukan thangkha. Hwnkhe dukan thangwi chuwak kusa paitwi phikha ta nogo, nogo nungna hinwi. Hwnkhe phaikha hwnkhe oro mankha mo chuwak chera khom wngo kho bo chom no bo tong kho, chom saji nung tong ta. Hwnkhe bahan sa rongo hwnkhe de phuna hwnkhe tahane kam no phaikha de hwnkhe abo khe thangkha, thangkhai nung naikhe de hwnkhe. Hwnkhe tamo bwtwi ba nung naikhe na mano, hwnkhe nungkha, hwnkhe nungkha bwtwi chuwak, hwnkhe chuwak kaham no hinwi ang sakha. Hwnkhe abo khe ang bo sina khaikha, no ya, hwnkhe oro no sima hamba ang bo, hwnkhe a chuwak no bo makam nogo kapkha. Bo no sato. Bo makam o kapkha, chamsa bakha bai kapkha, hwnkhe pore phaikha, ang phaikha, nogo phai, chini bo sa, de makam bo sa chini. Oro masa bai khe nang sa. Gabon yagulo, bo jagani phai je nono tamo nai. Oro hoiten ta sa, oro hoiten line ta. Hwnkhe thaka, thaka khe nung lai kha chwng. Abo kusum nung lai ya chwng. Mur, mur nung lai ta. Hwnkhe nung te, nung te, nung te khai. Kalai na sinai. Kalai na sinai. Gam thana, gam thana na hinai. Hwnkhe aphuru khai 2ta rok baji khna ta. Hwnkhe aphuru khai bayang ni phai. Bayang ni phai khai. Ganda khai phai, chikhor, chikhor pai te phai, gan khai phai ta. Hwnkhe gan phai khai oro ta. Ni a nogo thoi de ha, saka ta. Oro khai. Ha nogo thangwi, ai, bo nogo thang habwi aphuru mai tang thango, yang bai. Yang thakai, mai khe nukho tur ara thang ba suga aphuru khe, bo thang sa, nono Bangladesh lai ra hana. Ga aphuru songo ta. Ta na Bangladesh lai hana. O kok wasu sa kwa. Ga kok wasu sa ga, bo bo, o mai khe bo than ta, tangwi. Thasa thang aphuru ang thang aphuru, ang haba su tong ba aphuru thang tang khata na. Tei oboni bisingo tei kunu koktor tong? Kwrwi, tei aro hosono. Norok agi rogo walaimani obo hai rok? Tor tong? Kwrwi, kwrwi. Tabuk, norok tamo nai bo tak nogo de ba norok bwswk sal nok bai? Nok hai bisi chai kwa ani nok, nokla kaisa chwngno. Na kunu jaga rokni bepar twi omo hai rok? Jaga ni bo kunu kwrwi chwng oro. Tabuk nwng le tamo nai? Abono khe ang bichar nai ta. Nini bumung hwnkhe? Kisu. Tannai ni hwnkhe? Tannai khe Piyush Kumar. Busuk rok boyos wngkha na? Bini boyos khe 25 rok wngkha. 25, 30 no rok wngkha. Nokma para hwnkhe? Chini para khai Dangma ta. Khai miya sarigo chwng chuwak nunglai tongo. Do. Bo tanjaknai bo bukhuknwi, hingke chwngbo bukhuknwi iko oro nunglai tongo. Nunglai tongo hingke bo doganni phaiya koi chwng bono nibni hinya. Ni hinya matro bo phai khe no. Chwng ni hinya khe bo phaiya koi kok salaiwi. Nono tabukno modi khaisi bono Bangladesh patokno. Modi khaisi bono. Tamni, tamni bagwi o bai swkang rok kunu gothona rok ba? Gotha, gothona wng swngya. Abo gothona kwrwi. Kunu gothona kwrwi. Tanai ni bumung khe? Tanai bumung khe Piyush Kumar, Piyush Kumar Debbarma. Buphang bumung sai de ma? Buphang bumung khe wngkha Sukadev Debbarma. Hingke bo phaiya koi no tamo moti khai sewano, moti khai sewano, omo khai sewano, bui sewano, ngo khai sewano so. Miya Bangladesh pathor hwn tang no. Ola khai nokhor thanga. Nokhor thanga hingkai, hingkai borok tei kutam wngkha wng liya. Walai glak kha hinwi. Walai liya, hingkai Piyush ma thangka bla, tei tam tong la hingkai. Ang oro sri tong ta. Ola khai khachi khe gur gur khachi phai, ithai ri phika. Abo murti khai yachak slauchi. Murti khai yachak khai yago nangkha ta hai khe da. Hingkai wngya khai to totra phan nangkha mo, bwsak phan nangkha mo. Hingkai o jaga no bo bini ji paithak mo. Tanjaknai bumung hingke? Tanjaknai bumung Kishore Kumar. Tabuk, bo jaga tong, nogra na hospital o twlang lai kha? Kishore Kumar no tabuk hajra kangni kwrwi kho. Nogo. Hingke aboni bisingo tabuk, norok, agi rogo borokno walaimani ba borokni personal o mai kunu ke? Borok kota walaimani kwrwi, walaimani nukya ang. Abo khe. Abo ang saimanya. Tabuk Piyush Kumar le boro thangjak? Piyush Kumar nogo tongsi tabuk ang bo saimanya kho. Nogo kwrwi hinwi salaio.